Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, lɛeslama-nwen, kunwi akk i d-ittwalin tura kan di les secondes-agi i yebda uḥric wis sin, sufella n wannar umenzu november di Tizi Wezzu, ddaw les projecteurs, timlilit meqqren gar Lmuludya n Wehran i d-yerzan d tinebgit ɣer la JSK, sufella n wannar umenzu november di Tizi Wezzu. Nniɣ-d ass wis 15 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la 15e journée, wanida tarbaɛt Lmuludya n Wehran, ar tura kan d nettat i irebḥen sin yiswiyen ar ulac, zdat tarbaɛt la JSK, iswiyen deg uḥric amezwaru, tani yeffeɣ, yekcem-d Mesbaḥi, wa yeffeɣ Si Salem, si tama n terbaɛt la JSK deg uḥric-agi wis sin, nniɣ-d tarbaɛt la JSK, mbeɛd iswi-nni amezwaru di dqiqa tis, ur cfiɣ ara acḥal, tis 10 neɣ tis 9 dik, 3 n dqayeq kan mbeɛd, neɣ di dqiqa tis 15 neɣ ma tis 16, tarbaɛt Lmuludya n Wehran tewwi-d iswi wis sin u tḍegger sin iswiyen iḥeqqaniyen.